Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS15 op Plattdüütsch op de Tunxdorf-Koort in Landkreis Emsland. 25 Kilometer von de Meyer-Werft entfernt. So, noch genauer geiht dat, glööv ik, nich. Ja, so, dat geiht bi mi hier stramm op Fieravend dor. Hier noch dree Bahnen. Denn hebbt wi 't. De Döschkasten is, glööv ik, ok fertig. Un ja, hier heff ik Körnermais opseit. Wiel wi hebbt de letzten Maisfeller hier all in Bült jaagt un nu wull ik hier doch noch in een Feld mit Körnermais anseien. So, ik glööv, dat is de letzte Bahn. Ja, denn sünd wi dör. Un nu hoop ik ja, dat ik an'n nächsten Dag, also mörgen, villicht mit Röven oder mit Tuffels anfangen kann. Un ik will noch even bit na de Straat hen fohren. Nich, dat ik hier weer Spuren injaag un so. Den Kollegen, den kann ik jetzt, wat heff ik denn jetzt noch? Wat kann ik denn nu utfreten? 25, 25 is riep. Oh, dat is noch mal Raps. Raps. Negen sünd, is dat Luzerne? Aha. Dat is Luzerne. 22. Oh, hier op 22 is ok noch Körner. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, dor heff ik aver. Ja, dat mutt ik mal sehn. Dat do ik mal later, wenn ik de Deel to Enn mal opfohren. Ik will nich all hier in de Gegend rumkieken. So, de Seimaschine kann ik weer verkopen. So. Ach nee, ik mutt in de Garage. Heff ik veel to veel Geld för utgeven. Wo is se? Trügggeven. Jo. Torügge. So, kannst du nu hoffen. Du bliffst mal hier stahn. Jo. Ach, dor steiht noch en beten wat. Jo. Wo mutt ik hen? Wo achtern? So, denn geev ik den jetzt ok eerstmal torügg. Nadem ik em oftankt hebb. Hey, stopp, halt, dor stunn doch noch wat. Nee, dat liggt bloots so. Oh, beten wiet weg noch, ne? So. Ja, ik do denn foort noch en beten Getreide verkopen. Fertig. So, bi di maak ik nich mehr veel. Garage. Wo ok immer du büst. Torügggeven. 152 Liter Diesel. Jo. Un de ok torügggeven. Ups. So, du büst entlaten. Aver weerst sowieso entlaten. Dat weer de Dag. Oh. Dor mutt ik hen. Wacht mal. So. Disse Dag ja richtig wat schafft. De Ballen presst un offohren. Dat Ding nee anseit. Un twee Feller döscht. Wat kostest du? Oh, dor. Doch in de richtige Richtung. Au! Scheiße. Ik bün op 'n Pahl oplopen. 241, ah, dat. De weet hier, wat se hebben will. Schade, dat Grasland hier, dat harr ik woll hebben wullt, aver 241.000 Öcken, de heff ik nich. Nee, ik will nu noch even den Raps verkopen un denn is de Dag ok erledigt. Wo mutt ik denn hen mit de olle Raps? Raps. Wo is Raps? Raiffeisen, also bloots noch 91 %. Nee, ik glööv, denn verkoop ik dat nich. Nee. Nee, 91 %, nee, nee, dat behool ik eerst. Denn kann ik dat beter as bunkern. Un maak Fieravend. Dat Ding is, oh, hier, kiek jo dat Ding mal an hier. De hett wat ofkregen, ik segg et di. So, as nee, wa? Oh, kann ik mal dat Dack boven hier afwischen. Wo schööv ik denn egentlich op? Ach, op den Container. Fertig, fertig, fertig. Juhu. Oh. Ja, so, un wenn ji jo nu fraagt, wat maakt he as nächstes, oder harrn wi dat so nich utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Un ik do jetzt noch en poor Feller affohren. Ik will nämlich weten, wat los is, wat Sache is. So. Bit denn. Winke.